Je peux voir en toi cette agitation, mon amour. Il y a plus dans la vie que celle que tu as vécue jusqu'à présent, selon le désir silencieux mais constant qui vibre dans le silence de ton cœur. J'ai semé ce désir en toi dès le début, un rappel sacré que tu as été créé avec un but supérieur à celui de la plupart, destiné à un destin qui dépasse la mesure des étoiles. Je t'ai vu souffrir, pris entre ce que tu étais censé recevoir et ce que le monde a à offrir. Tu n'es pas la cause de ce stress ou de cette lutte. C'est l'ombre de la vision que j'ai implantée dans ton âme avant même le début du temps. Tu as été fait pour plus que la routine, pour plus que les plaisirs éphémères et les moments fugaces. Vous possédez une germe de brillance céleste qui finira par fleurir en l'intégralité de mon dessein. Ce que vous avez traversé, les rêves auxquels vous vous êtes accrochés et les graines d'espoir que vous avez nourries dans vos prières silencieuses ne sont pas des événements fortuits ou des aspirations sans importance. Ce sont des fragments d'une réalité plus grande que je donne vie dans votre existence par un amour inébranlable. Je peux voir comment le monde extérieur pourrait essayer de vous persuader du contraire. Comment ces voix chantent la suffisance au milieu de la médiocrité et la satisfaction dans la rareté. Cependant, mon enfant, ne laisse pas la consolation éphémère de te contenter de moins que ce que j'ai inscrit dans ton cœur te tromper. Considère les jeunes pousses fragiles qui poussent à travers la roche abrasive et les rivières puissantes qui sculptent les canyons. Les deux sont caractérisés par la ténacité et une poursuite inlassable des cieux que j'ai établis au-dessus de toi. Tu es tout aussi fort et capable de subir un tel changement. J'ai insufflé mon souffle en toi, donc tu es né pour plus. Mon essence et la tienne sont entrelacées, façonnées par le destin et l'amour. Tu es l'argile et je suis le potier, conçu intentionnellement, destiné à produire des fruits qui nourriront les générations futures. Il y a en toi un feu qui est toujours vivant, mais qui s'éteint parfois sous le poids des soucis et de l'incertitude. Je prends toujours soin de l'étincelle sacrée que j'ai protégée le jour de ta naissance. Ce feu est à la fois pour la transformation et pour l'éclairage, pour ouvrir la voie devant toi et brûler ce qui te retient. La ressens-tu, chère? Lorsque tu oses espérer et imaginer une vie plus grande que ta situation actuelle, je te vois. Cet appel constant dans ton esprit qui murmure « Tu as été fait pour un héritage, pas seulement pour une étape. » Je peux voir ma main te façonnant en quelqu'un qui restera fort et brillera plus que jamais, même dans tes échecs. Chaque action que tu prends reflète ma certitude que j'ai des plans pour toi qui ne sont pas limités par des standards matériels et remplis d'abondance, de joie et de sérénité. Lorsque la marche semble trop épuisante et que l'obscurité semble trop proche, mon cher enfant, n'abandonne pas. Je sème la graine de la grandeur dans le sol de ta lutte. Le fait que tu sois conscient de ton désir n'est pas une coïncidence. C'est ma voix qui t'appelle en avant depuis les recoins les plus profonds de ton cœur. Je t'invite à m'accompagner sur un chemin qui n'est pas encore évident à travers tes rêves. J'ai prévu que tu entreprennes un voyage vers la plénitude. Je suis d'accord avec toi. Toujours en train de travailler en coulisses pour faire fonctionner les choses, ouvrir des portes et encourager ton moral lorsque tu te sens déprimé. Les tempêtes qui rugissent autour de vous sont la fournaise qui affine votre mission, pas la fin de votre conte. Accepte mon amour dès maintenant, comme la fondation solide et inébranlable sous tes pieds. Je suis conscient de la simplicité avec laquelle on peut vouloir abandonner et tomber dans le mythe selon lequel votre passé dicte votre avenir et que votre potentiel est limité par ce que les autres pensent de vous ou ce que vous n'avez pas accompli. Mais gardez à l'esprit que je transforme la cassure en beauté. Je transforme les blessures en connaissances. Je crée des chemins là où il n'en existait pas auparavant. La grâce, la résilience et l'espoir sont tissés tout au long de votre vie comme des fils dans une tapisserie précieuse. Accrochez-vous à cette réalité et laissez-la vous donner la force de continuer, de vous relever si vous tombez et d'avoir un autre rêve courageux. Examinez votre environnement. Le monde attend la révélation de votre moi complet. Vos talents, votre générosité et votre lumière particulière ont la capacité d'élever et de transformer. Vivre dans l'ombre de ce qui aurait pu être n'a jamais été destiné pour vous. Rien dans ce monde ne peut enlever la vérité spirituelle pour laquelle vous avez été créé. Revenez à moi
lorsque les voix douteuses deviennent fortes. Renouvelez votre espoir et souvenez-vous que vous êtes entouré d'un amour qui dépasse toute compréhension humaine, assis tranquillement en ma présence et laissant mes paroles laver votre esprit. C'est ici que votre éveil commence. Une exhortation à accepter l'appel divin unique qui a été gravé dans votre esprit. Lorsque le chemin est incertain, aurez-vous toujours foi en moi? Seriez-vous prêt à ouvrir vos mains et votre esprit à la plus grande aventure que je vous encourage à entreprendre, même si votre cœur est lourd de questions? Permettez à ce fait de s'ancrer en vous comme une promesse soutenue par la main douce et ferme de votre Créateur. Tu es destiné à plus. Pas demain, pas un jour, mais maintenant. Cher aimé, embrasse toute la lumière de ton destin et avance avec la certitude que je suis à tes côtés, illuminant chaque pas. Permets-moi de parler à ton cœur et de le garder près de toi. Une graine profondément enracinée d'espoir inextinguible au milieu de tes revers et de tes victoires. Parce que mon amour est la racine qui te maintient en vie, il grandira, prospérera et portera ses fruits. Aie confiance en cela et embarque courageusement dans la vie qui t'était destinée. Parce que rien, ni au ciel ni sur la terre, ne peut t'éloigner du but que j'ai pour toi. C'est là que commence le voyage et je te guide en avant. Vas-tu m'accompagner dans notre marche? Je comprends le poids qui pèse lourdement sur ton cœur, mon cher enfant. Le silence qui peut parfois sembler comme un vide entre nous. Quand les tempêtes grondent et que les ombres s'allongent, tu te demandes si je suis proche. Si je témoigne des prières murmurées dans des nuits fatiguées, des larmes qui tombent inaperçues. Mais même lorsque tu frissonnes sous le poids de ton propre doute ou de ta déception, je reste là, imperturbable, patient, au-delà de ta compréhension, te tenant près de moi. Lorsque tu es seul, lorsque tout semble vide et que ton âme est agitée, je suis là. Pas comme une voix au loin, mais comme une présence douce qui t'enveloppe dans une étreinte chaleureuse et inébranlable. Je ne quitte jamais le jardin à travers lequel tu marches, même si tu ne peux pas me percevoir et si ton âme aspire à une preuve. Mon amour est tissé autour de toi, en fils invisible, t'enveloppant dans un tout supérieur à la compréhension humaine. Cette tension que tu ressens, la douleur de me désirer tout en luttant contre un désespoir silencieux, n'est pas un signe d'échec, mais plutôt la première étape vers une relation plus proche. J'aime ton honnêteté tremblante malgré le fait que ta foi lutte contre le vent et que ton cœur remet tout en question. Je ne me moque pas de ta faiblesse. Avec une fermeté qui endure et se relève, je l'affronte. Je suis le berger qui s'arrête auprès du mouton agité pour le ramener doucement, le potier qui attend que l'argile devienne molle. Comprends-tu la nature de l'amour patient, enfant? Il attend dans le silence, calme comme les anciennes montagnes, sans exiger d'assurance frénétique ou de réponse précipitée. À travers cette attente et cette construction de confiance, je crée quelque chose de céleste dans ton esprit qui stabilisera ton cœur à travers chaque tempête. Je capture ce souffle sacré et le chéris autant que la terre chérit la pluie lorsque tu oses te pencher à nouveau dans ma présence, même en chuchotant ou en balbutiant une prière. Trouve du réconfort dans ce fait. Je ne suis ni distant ni insensible. Je suis la paix derrière ton agitation, la voix douce sous le tonnerre. Explore davantage si tu te sens isolé. Découvrez les endroits secrets où mon esprit revitalise vos os fatigués. L'aube est plus proche que vous ne le pensez, même si la nuit est longue. Même lorsqu'elle semble cachée, je suis avec vous au milieu de la nuit, vous menant vers la lumière. Soyez rassurés, chers. N'abandonnez pas cette expérience sacrée de lutte et d'attente. Vous y affinez votre foi. Permettez-moi d'être le réconfort pour votre âme fatiguée et la paix dans votre tempête. Maintenant, même si ma présence est cachée dans l'ombre, lui ferez-vous confiance? Que ce soit le moment où un nouvel enfant est enraciné par l'espoir, appuyez-vous sur mon affection et prenez une profonde respiration. Trouvez le confort silencieux que vous êtes vu, tenu et aimé en ce temps entre votre désir et mon arrivée. Laissez-vous rester immobile, car je suis proche. Permettez à votre cœur agité d'être embrassé par ma patience aujourd'hui. Je vois le fardeau que vous portez, mon chéri. Les liens invisibles de la honte et du remords qui s'accrochent à ton âme comme des ombres menaçantes.
Parfois, mes erreurs passées résonnent plus fort que mon murmure. Lorsque ce souvenir de tes erreurs commence à peser trop lourdement sur ton esprit. Cependant, je veux que tu comprennes quelque chose d'important. Je n'utilise pas tes défauts comme des médailles pour porter un jugement. Au contraire, je porte les blessures de l'expiation moi-même, tentant de te sauver des profondeurs du remords. Tes erreurs d'auto-sabotage ne sont que des fils dans une tapisserie que je crée. Une tapisserie de grâce et de renaissance plutôt que de condamnation. Il y a un espace dans ton cœur où la honte tente de s'installer. Cependant, je suis le serrurier et la clé. Ensemble, nous entrons dans cet endroit caché et j'ouvre les portes pour laisser ma lumière remplir l'obscurité. Je suis conscient de chaque larme, de chaque échymose et de chaque cri silencieux que tu as réprimé par embarrassement. Mais cette gêne n'est pas votre dernier châtiment. C'est la terre sur laquelle la liberté et la joie peuvent pousser de l'humilité et du repentir. Même si vous avez commis une erreur, mon pardon est infini et mon amour est inébranlable. Afin de libérer les responsabilités qui ne sont pas destinées à être portées seules, je vous demande de me confier le poids de votre passé. La culpabilité murmure de fausses vérités selon lesquelles vous êtes trop brisé, trop perdu et trop indigne pour recevoir la grâce ou l'espoir. Mais maintenant, écoutez-moi. Le tumulte d'un adversaire vaincu qui souhaite vous garder dans l'obscurité, ce sont ces mensonges. Le registre de votre transgression a été effacé par moi. Il ne peut plus vous piéger car je l'ai jeté dans les profondeurs de la mer. Le sang de mon fils parle plus fort que toute accusation que vos inquiétudes ou souvenirs pourraient de murmurer. Je ne peux jamais exprimer à quel point j'apprécie votre cœur. Il vaut chaque larme versée, chaque douleur endurée et chaque moment passé à rechercher la tranquillité. Après une longue nuit, laissez la réalité s'imprégner comme un matin chaud. Rappelez-vous que je suis votre rocher et votre refuge lorsque la brume épaisse de la culpabilité tente de vous envelopper. La personne qui a une compréhension globale de votre identité et de votre avenir. Enfant, ne recule pas devant moi par embarras. Mais, sachant que rien dans tout l'univers ne pourrait vous empêcher de recevoir mon étreinte, venez avec le courage d'un prodigue qui revient chez lui. Je suis persévérant dans mes efforts pour transformer votre brisure en beauté, doux dans votre confession et patient dans votre rétablissement. Une vieille histoire raconte qu'une femme, accablée par la culpabilité et un passé que d'autres avaient condamné, entra dans un lieu de culte en silence, prête à disparaître sans laisser de traces. Cependant, elle découvrit un accueil et une invitation plutôt que du jugement. Elle toucha le pied de celui qui utiliserait la pommade de la compassion pour laver son humiliation et restaurer sa dignité. Ses larmes se transformèrent en une inondation de soulagement. Son cœur était libre pour adorer et se réjouir au lieu d'être lié. Vous faites maintenant face à la même invitation. Apportez votre cœur blessé avec vous. Apportez votre regret et vos lamentations. Je suis impatient de transformer votre culpabilité en un chant triomphant. N'ayez pas peur d'affronter votre honte de front, car ma lumière peut briller à travers toute tristesse. Vous trouverez le pardon au-delà de votre compréhension si vous tournez votre visage vers moi, alors que la culpabilité vous regarde fixement. Je ne suis pas un Dieu qui garde une trace de vos erreurs et les utilise contre vous. Au contraire, mon cher, je me souviens de mon vœu d'amour et de loyauté envers vous. Inscrit dans le tissu même du ciel, il y a une promesse. Je ne grimace pas, ni ne porte de jugement lorsque vous vous ouvrez à moi. Je vous accueille, non pas comme un échec à abandonner, mais comme mon enfant bien-aimé ayant besoin de guérison. J'ai créé un chemin de retour vers l'harmonie et la guérison qui vous accueille dans la lumière de l'amour et de la vérité, plutôt que de punir l'échec ou d'exiger la perfection. Je vous cherche activement lorsque vous vous sentez accablé par vos erreurs, tout comme le berger qui quitte les 99 pour retrouver l'agneau perdu. Votre valeur est indépendante des décisions que vous avez prises dans le passé. Elle découle de votre identité en moi. Vous êtes aimé au-delà de toute mesure, pardonné au-delà de toute mesure et précieux au-delà des mots. Permettez à cette vérité de s'infiltrer dans votre esprit, mon amour. Ce que vous êtes définit votre identité, pas ce que vous avez fait. Vêtu de justice et scellé par mon esprit, mon cher enfant.
Les taches sur vos vêtements ne sont pas visibles pour moi. Je vois la personne que j'ai créée en vous. Je vous accueille avec grâce lorsque vous faiblissez. En ma présence, la réalité change lorsque la honte tente de vous définir. Gardez à l'esprit que vous avez toujours accès aux rivières de miséricorde qui lavent tous vos péchés et blessures. Maintenant, je vous demande, allez-vous me pardonner aujourd'hui? Allez-vous décider de vous libérer des chaînes de la honte et avancer dans la lumière de mon amour? Cela pourrait ne pas être simple ou rapide. La guérison implique souvent de traverser des périodes difficiles. Cependant, je suis à vos côtés à chaque étape, vous aidant à marcher et insufflant du courage dans votre cœur. Ayez confiance que lorsque vous abandonnez votre culpabilité à moi, vous créez un espace pour que la force de la grâce guérit chaque espace endommagé. L'acte de remettre votre culpabilité à moi est une belle contradiction. Vous découvrez qui vous êtes vraiment, à mon avis, lorsque vous lâchez la personne que vous croyez être à cause de votre passé. Ne reculez pas face à ce changement. Votre esprit brûle plus brillant et plus fort des feux de la réconciliation avec moi, comme de l'or purifié. Rien ne peut jamais vaincre la force de mon amour rédempteur, pas même l'échec, l'erreur ou le remords du passé. Lorsque le monde vous tourne le dos, je suis le Dieu qui reste avec vous. Lorsque le désespoir veut crier, c'est la personne qui murmure l'espoir. N'hésitez pas à me laisser entrer complètement lorsque la culpabilité frappe à votre porte. Permettez à ma grâce de remplir chaque recoin de votre esprit et d'éliminer toutes les impuretés. Ma chérie, fais cela avec courage. Tu as été appelée dans ma lumière merveilleuse depuis l'obscurité. Maintenant, lève ton cœur vers moi et recommence avec bravoure et indépendance. Laisse ta vie rajeunie couler de la fontaine de mon pardon. Au lieu de devenir prisonnier de tes propres fautes, choisis de marcher comme celui qui a été pardonné. Ensemble, je t'assure que ta honte n'est pas la fin de ton récit, mais plutôt le début d'un témoignage puissant. Ne te détourne pas si l'espoir continue de vibrer dans ton cœur. Contacte-moi. Permets-moi de verser l'amour dans le vide et de voir comment ton esprit se guérit lui-même. Au-delà du poids de toute culpabilité, tu es incroyablement adoré et apprécié. Commençons ensemble ce voyage sacré de guérison lorsque tu viendras à moi. Je suis conscient de l'obscurité qui rôde dans ton cœur, mon cher. Comme des vagues dans une mer agitée par la tempête, les préoccupations agitées et les peurs silencieuses montent en flèche. Dans le silence, tu les portes comme si elles étaient des poids trop lourds pour tes propres mains. Cependant, je veux que tu saches que ces émotions ne sont pas une indication d'échec ou de désertion. Ce sont de doux appels et invitations à explorer plus profondément le refuge que j'offre. Un voile noir de peur couvre souvent ta vue, rendant difficile de voir le chemin que j'ai tracé pour toi. Il a tendance à proférer des mensonges, déformant les vœux que j'ai inscrits sur ton esprit. La tranquillité que je procure est volée par l'anxiété, qui la remplace par l'incertitude et l'inquiétude. Mais sache que lorsque tu me fais confiance, ni l'anxiété ni la peur ne peuvent te contrôler. Je suis le refuge inébranlable, le havre où aucune tempête ne peut entrer. Je suis plus proche que ton souffle, plus personnel que ton battement de cœur, même lorsque le monde tremble et que l'espoir semble lointain. Enfant, je suis témoin des soirs où le sommeil est repoussé par le poids de l'incertitude, lorsque ton esprit ne cesse de s'interroger. Dans le silence, je vois que tu es heureux, ton besoin de confirmation. Dans les moments les plus sombres comme dans les plus lumineux, je suis présent. Je suis avec toi, même si je semble muet, ou si ma voix est faible. Ce calme est un lieu précieux où la foi peut s'épanouir, pas un lieu de vide où le pouvoir peut naître du silence. Maintenant, je te demande de te détendre dans cette connaissance. Tu n'es pas seul, évitez de vous cacher ou de reculer lorsque la peur surgit. Au lieu de cela, présentez ces inquiétudes comme un sacrifice plutôt que comme des accusations ou des responsabilités humiliantes. Libérez vos doutes, votre cœur et vos tremblements. Je les accueille et suis prêt à échanger votre crainte contre ma tranquillité. Une calme qui subjugue toutes les turbulences internes et dépasse la compréhension. Rappelez-vous l'image de la montagne qui reste ferme face au vent. Lorsque vous êtes ancré en moi, votre esprit peut l'être aussi. Votre bravoure provient de la force de mon âme qui vous soutient, et non de votre propre force.
Regardez-moi lorsque votre anxiété commence à prendre le dessus. Aussi souvent que le soleil se lève, appelez mon nom. Aussi souvent que vous prenez une respiration nouvelle. Permettez à ces moments d'appel et de confiance de servir de bouée de sauvetage et d'encre solide pour garder votre cœur en sécurité. Ne sous-estime jamais la force qui vient du fait de lâcher prise. Ce n'est pas un signe de faiblesse de laisser aller le besoin de contrôler chaque petit aspect et chaque résultat. C'est un acte de grande confiance et de courage. Cela implique de prendre ma main et d'avancer malgré l'incertitude du chemin. Tu me permets de remplir ton cœur de clarté et d'espoir lorsque tu laisses tomber tes peurs. Je suis conscient que l'inconnu peut sembler accablant et que ce qui t'attend peut paraître intimidant. Je profite cependant de cette saison de tension, de cette période d'épreuves et de tremblements, pour te purifier. Les épreuves façonnent ta foi et ton caractère, tout comme le feu purifie l'or magnifique. Je suis avec toi durant ce processus de raffinement, te façonnant en une réflexion de ma force et de mon amour pour le monde. Aujourd'hui, enfant, je t'invite à un acte courageux de confiance. Vas-tu partager tes angoisses avec moi? Acceptes-tu que je sois supérieur à toutes les ombres qui cherchent à troubler ta tranquillité? Laissez maintenant cette vérité s'ancrer en vous. Au-delà de toute mesure, vous êtes tenu, gardé et aimé. Mon amour parfait chasse toute obscurité, et la peur ne domine plus ma présence. Ne négligez pas la moindre lueur d'espoir qui pourrait naître dans votre cœur au milieu du chaos. Présentez-la devant moi, nourrissez-la et embrassez-la. Nous parcourons ce chemin ensemble, main dans la main, transformant la peur en une libération joyeuse. Sache très bien, mon amour, que l'incertitude, la peur et l'anxiété sont des ombres qui vous suivent fréquemment. Le monde lutte à la fois en vous et autour de vous, non pas parce que je vous ai abandonné. Je vois que votre cœur tremble, chaque pensée agitée qui vole la tranquillité, tout comme la nuit vole la lumière. Mais gardez cela à l'esprit. Quelle que soit l'obscurité que vos angoisses tentent de projeter, je suis la lumière infaillible. Je suis là, stable et immobile, dans vos moments les plus nerveux, une ancre sous les eaux tumultueuses de votre esprit. Parfois, vous pouvez vous sentir submergé, comme si l'avenir incertain pesait tellement sur votre poitrine que vous êtes incapable de respirer. Votre cœur est un vaisseau délicat et l'inconnu est un océan immense. Mais avant même de mettre les voiles, j'ai déjà tracé le chemin. Je suis conscient de chaque tempête, marée et courant qui pourrait mettre en danger votre voyage. Ils ne sont pas vos ravisseurs, malgré le fait que de telles inquiétudes soient sincères. Car chaque lien qui vous aurait lié au désespoir a été brisé par moi. Votre esprit est trop faible pour résister à ce qui vous attend, et vos efforts sont insuffisants, selon les murmures d'anxiété et les mensonges d'inadéquation. Le doute obscurcit votre vision, cachant les rivages de l'espoir et apportant avec lui la menace de l'échec, de l'abandon et de la défaite. Cependant, je ne suis pas la source de ces sons. Un monde qui s'est éloigné de ma lumière s'y reflète. Pour vous aider à vous souvenir de qui vous êtes, je vous rappelle. Un enfant bien-aimé avec une valeur infinie, protégé par mon amour et vêtu de ma force. Lorsque votre cœur bat la chamade et que vous commencez à douter de tout ce que vous avez toujours cru, trouvez du réconfort dans les moments sacrés où vous réalisez que vous n'êtes pas seul. Ressentez ma présence dans votre silence comme la voix douce qui se cache derrière le tumulte de vos angoisses. Cette présence n'est ni distante ni indifférente. Elle protège avec ferveur, tendresse et proximité. Aussi stable que les anciennes collines, inflexible et éternelle, je suis votre refuge et votre cachette. Construisez votre havre sur mes promesses durables plutôt que sur des émotions éphémères. Pendant vos tempêtes, je ne reste pas silencieux. Je communique dans le soupir du vent, dans le rythme de votre souffle et dans les cris de votre cœur. Lorsque vos genoux tremblent et que votre vue devient floue, appuyez-vous sur moi. Votre épée sera la confiance, qui tranchera à travers les mensonges de la peur qui tente de vous arrêter. Lorsque des vagues glaciales d'anxiété menacent de vous submerger, la foi sera le manteau qui vous garde au chaud. De plus, mon cher, sache que le doute et la préoccupation ne sont pas des indicateurs de faiblesse ou d'échec,
Les invitations sont ce qu'elles sont, des invitations à en apprendre davantage et à devenir plus proche. Ma voix s'élève au-dessus de l'agitation pour révéler que votre faiblesse est ce qui me rend fort. Ne fuyez pas ces moments difficiles. Acceptez-les comme des moments sacrés durant lesquels je vous enseigne à abandonner davantage de contrôle. Acceptez le calme que seul je peux fournir et abandonnez un contrôle que vous ne pouvez jamais vraiment avoir. Je ne m'attends pas à ce que vous surmontiez seul votre doute et votre anxiété. Je vous invite dans une alliance sacrée où vous partagez vos faiblesses et où j'offre le soutien et la confiance. Nous traversons ensemble les mers brumeuses du doute. Dites-moi à voix basse, je vous fais confiance. Et permettez-moi de remplir le vide de mon amour inébranlable chaque fois que votre cœur tremble et que votre esprit lutte contre l'incertitude. Vos inquiétudes et vos angoisses ne définissent pas qui vous êtes. Je vous ai choisi avec soin et je vous respecte au-delà de toute mesure. Vous êtes une âme chère. Votre valeur est déterminée par la fidélité avec laquelle je vous regarde et non par votre bravoure ou votre confiance. Chaque pas que vous faites, même ceux hésitants motivés par la peur, est une victoire que je célèbre, car il vous rapproche du lieu où règne le calme et où l'anxiété disparaît. Voyez comment je substitue subtilement l'espoir à l'anxiété. Lorsque vous cessez d'essayer de tout accomplir seul et que vous commencez à vous détendre en ma présence, vous verrez comment l'incertitude se transforme en confiance. Bien que la lutte en vous soit sincère, le résultat est certain. La bataille pour votre cœur est déjà gagnée par moi. Votre histoire ne sera pas définie par votre peur. Mon cher, elle le sera. Chaque nuit que vous passez dans la terreur, vous accueillez chaque matin nerveux. Vous traversez un chemin où votre foi devient plus forte et plus profonde que vous ne l'auriez jamais imaginé. Permettrais-tu que je sois le calme au milieu de ta tempête, mon cher enfant? Lâcheras-tu ce que tu ne peux pas contrôler et prendras-tu la main que je tends fermement? Permets à cette réalité de s'imprégner. Tu n'es jamais en infériorité numérique, surpassé ou hors de portée de ma paix. Ma présence est une flamme constante que aucun vent ne peut éteindre, même si la peur va et vient. Prends maintenant un moment pour toi, ferme les yeux si tu peux, et prends une profonde respiration. Respire mon amour, lâche tes soucis, et parle-moi du poids que tu portes dans ton cœur. Je peux changer tout ce que tu offres, alors envoie-moi toutes tes pensées inquiètes. Cette fois, me croiras-tu? Entreras-tu dans ce refuge que je t'offre, sachant que je te soutiendrai même si ton esprit vacille? Tu n'es pas seul sur ton chemin à travers l'incertitude et l'anxiété. Je suis avec toi, ma lumière dans chaque obscurité, mon calme au milieu de ton chaos. Cet engagement est votre base sûre, alors tenez-y fermement. Que ce soit le moment où le doute est accueilli par mon amour infaillible et où l'anxiété est remplacée par la foi, je suis présent, oui, je suis pour vous et je suis avec vous. Votre foi deviendra forte du sol de vos peurs. Je suis le restaurateur d'espoir et le guérisseur des cœurs troublés. Alors, faites-moi confiance, mon cher. Je sais, mon doux enfant, l'obscurité qui descend sur ton cœur, lorsque la peur et le doute commencent à proférer de fausses paroles sur ton chemin et ta valeur. Tu te sens insignifiant, s'érodant sous le poids des doutes, comme si tu faisais face à un abîme trop grand pour être traversé, une tempête trop forte pour être supportée. Mais je suis là, ta tour solide et ton refuge, jamais loin, jamais indifférent. Je suis là dans le silence de ta peur, apportant vitalité à ton esprit épuisé et éclairant les ombres où l'anxiété cherche à s'établir. Le doute étouffe fréquemment l'espoir et la foi en portant une robe faite de brins emmêlés et inconnus de ce qui aurait pu être et de peut-être non. Mais permettez-moi de vous dire quelque chose qui perce à travers la brume. Vous n'êtes pas défini par vos peurs. Elles ne sont pas des résidents à long terme, ce ne sont que des touristes. Le murmure divin qui vous appelle par votre nom, qui comprend chaque désir secret et chaque vulnérabilité tremblante que vous possédez, ne peut être étouffé par leur voix forte. Je vous ai donné le courage de faire face aux immenses incertitudes de la vie. Ce n'est pas seulement votre force, c'est ma puissance infaillible qui agit à travers vous, vous soulevant lorsque vos genoux flanchent. Maintenant votre pas solide, lorsque le doute rend le chemin glissant. Lorsque vous vous détournez de votre appel, cela me brise le cœur. Parce que la peur vous fait croire que le rejet, la douleur ou l'échec sont inévitables.
Mais rappelez-vous, ma chère, que les arbres qui ont résisté aux tempêtes sont les plus forts. À chaque rafale de vent, leurs racines deviennent plus profondes. Leurs branches s'étendent vers le haut, embrassant les cieux. Vos difficultés servent de vent, votre persévérance, et les racines qui vous ancrent fermement dans la réalité de qui vous êtes en moi. Un enfant bien-aimé, avec un but éternellement tissé. J'ai choisi pour vous de grandir et de partir à l'aventure avec foi plutôt que d'être sans espoir ou paralysé. Ne laissez pas votre tremblement vous déprimer. C'est la terre qui donne naissance à la force. La peur elle-même est un signe qu'il arrive quelque chose d'important et de sacré. Quelque chose qui vaut l'incertitude. Quelque chose qui mettra à l'épreuve les limites de votre connaissance et l'étendue de votre foi. Appuyez-vous sur moi plutôt que de fléchir. Imaginez-moi tenant doucement et patiemment votre cœur, car je suis bien conscient de vos angoisses et ne leur permettez pas de contrôler votre récit. Laisse la pommade qui guérit les nerfs blessés être mon amour. La lumière qui disperse des teintes vives d'espoir, là où les ombres prédominaient, après avoir été réfractées à travers le prisme de la peur. Votre voyage spirituel est un lent, sacré périple à travers vallées et sommets, à travers des périodes de clarté et des périodes de vue nuageuse, plutôt qu'une course vers la certitude. Même si le scepticisme vous embêtera, il y aura des moments où vous devrez simplement vous allonger dans mes bras et des moments où vous vous cramponnerez fermement à mes promesses. Cela ne me dérange pas non plus. Parce que la foi est le courage de continuer quand la route est obscurcie, pas l'absence de doute. Je comprends à quel point ton cœur fait mal et combien tu désires le calme, la sécurité et la conviction inébranlable que tout finira par s'arranger. Et je peux te dire maintenant que je travaille en toi de manière dont tu n'es pas encore conscient, combinant toute ta souffrance et ton anxiété en un tout résilient et plein de sens. Votre peur est une étape, une épreuve où je développe une calme qui dépasse la compréhension humaine, pas la fin. Faites appel à moi si vous voyez que vos pensées deviennent incontrôlables ou si vous commencez à perdre confiance. Non seulement lors des épiphanies, mais aussi dans les zones brumeuses et délicates de votre esprit. Même le plus petit indice de votre esprit est audible pour moi. Et je réagis avec une empathie infinie. Gardez à l'esprit que les étoiles brillent de leur plus belle lumière lorsque le monde est recouvert d'ombre, et que le ciel nocturne est à son obscurité juste avant l'aube. Comme ces petites étoiles scintillantes, votre foi peut percer fermement l'obscurité avec de la lumière. Ne rejetez pas vos points faibles comme un échec. Ma grâce peut s'y déverser librement, vous nourrissant et vous enseignant comment planter des graines de confiance dans le sol incertain de votre cœur. Le choix d'affronter la peur frontalement avec moi est ce qui définit le courage, mon amour, et non son absence. Voulez-vous me laisser traverser avec vous les eaux profondes et inconnues? Voulez-vous vous permettre d'être en paix avec moi lorsque le doute consume vos pensées? Permettez-vous d'être profondément affecté par ce fait. Votre lutte contre l'inquiétude et la crainte n'est pas unique. Mon esprit est votre ami, votre protecteur et votre source constante de réconfort. Cherchez souvent refuge en ma présence. Laissez vos prières servir de lien entre mon amour inébranlable et votre cœur troublé. Vous trouverez une source de sérénité intérieure grandissant à mesure que vous vous immergez dans cette amitié divine, une confiance inébranlable capable de résister aux tempêtes les plus violentes. Votre cœur s'agrandira avec le courage d'affronter chaque nouveau jour, et vos pas tremblants deviendront stables. Je suis désormais porteur de ma lumière et je ne suis plus prisonnier du doute. Ce changement est lent, doux, mais certain. Et avec une tendresse infinie, je le façonne progressivement en vous. Sache que mon amour pour toi est plus grand que toute peur que tu peux imaginer, passionné et incassable. Tu es fait pour un avenir qui transcende les contraintes imposées par l'anxiété et la peur. Viens près de moi en silence, soumis, lorsque tu te sens submergé. Permets-moi d'être le refuge où ton esprit en course trouve la clarté et ton cœur agité trouve le repos. Tu n'étais jamais destiné à porter ton poids seul. Je suis ta forteresse et ta défense. Ne te détourne pas si ton cœur commence à se réveiller en ce moment et que tu ressens mon âme te tirant doucement loin de la peur. Accepte ma présence. Fais confiance à ce que j'ai promis. Et aie foi que je te guide à travers la brume lentement. Tu sortiras de ce voyage plus fort, plus brillant et plus solidement ancré dans la réalité inébranlable de qui tu es. Mon enfant adorable,
mon bien-aimé, magnifiquement créé pour un but bien plus grand que ce que tes soucis peuvent contenir. Permets-moi de t'instiller une foi ferme qui stabilisera ton esprit face à l'adversité. Laisse la douce force de mon amour soulever chaque retenue pleine de peur et te donner la grâce de voler au-dessus de toutes les incertitudes. Tu es adoré au-delà de toute mesure, façonné avec un soin infini pour un avenir grandiose, et tu n'es ni oublié ni abandonné. Maintenant, vas-tu te pencher vers moi, croyant que la force profonde naît dans ton cœur tremblant. Permets à cette réalité de s'ancrer en toi aujourd'hui. Il y a de la peur, mais mon amour est plus puissant. Tu peux affronter tout ce qui t'attend avec moi, porté par une foi inébranlable, transformé par l'espoir et maintenu par la grâce. Remettre vos angoisses entre mes mains expertes est la première étape de votre chemin vers la libération de l'anxiété, et non pas avoir une confiance totale. Rejoignez-moi, cher, et voyez comment je transforme la peur en force, l'incertitude en assurance. Ne vous retenez pas si votre cœur bat fort pour moi en ce moment. Prenez ma paix, amour, repose en paix, et avancez main dans la main avec la personne qui a toujours été à vos côtés. Le poids d'être invisible et laissé pour compte peut parfois ressembler à une ombre qui dépasse la lumière, mon amour. Parfois, votre cœur crie silencieusement, aspirant à un regard, un toucher ou un murmure qui vous fasse savoir que vous n'êtes pas oublié. Je suis témoin de chaque larme silencieuse qui tombe et de chaque douleur qui monte doucement en vous. Même si votre situation peut sembler être un écho creux d'abandon, sachez que vous n'êtes jamais invisible pour moi et que je ne suis jamais loin. Tu es un joyau sculpté avec un amour et un soin infini devant moi. Et je te regarde d'un regard doux mais féroce, te protégeant avec la résolution inébranlable des étoiles qui ne vacillent jamais dans leur veille. Cette absence, le son de la solitude, la désolation apparente, peuvent parfois se transformer en un désert, une vaste zone stérile, où ton âme pourrait se flétrir sous le soleil ardent de l'adversité. Mais je crée un sanctuaire en plein cœur de cette sauvagerie. La force grandit dans les sols fertiles des nuits où l'on se sent abandonné. Ton esprit gagnera en profondeur et en robustesse à travers ces saisons, tout comme le puissant chêne pousse en résistant à la tempête, plutôt qu'en se cachant d'elle. Je suis la côte stable sous tes pieds tremblants, le port qui t'accueille même lorsque tu as l'impression d'être à la dérive dans une mer de néant. Permets-toi d'être profondément touché par ce fait. Mon amour est avec toi, autant que l'air l'est avec la respiration, donc tu n'es jamais vraiment seul. Le silence ne signifie pas la négligence. Je crée ton esprit dans les moments de calme, incorporant espoir et patience dans ton existence même. Tu ressens une pause sacrée plutôt que mon éloignement, un silence céleste qui te permet de voir les empreintes de ma fidélité de façon que tu ne pourrais pas percevoir au milieu du chaos. Je suis l'artiste invisible qui utilise l'amour et la miséricorde pour façonner ta vie. Même lorsque ta toile semble dépourvue de peinture, tends la main doucement, même dans le murmure de ton cœur, lorsque l'obscurité est trop grande et que la nuit est trop lourde. Je prête attention. Fais toujours attention. Lorsque tu mets ta confiance en moi, je serai prêt à répondre. L'abandon, mon cher, est souvent un mensonge que le désespoir te murmure pour te faire croire que l'amour t'a oublié. Mais l'étincelle de mon affection ne s'éteint jamais. Elle ne vacille pas et ne s'affaiblit pas. Ne réprime pas ton cœur s'il s'agite. Permets-lui de m'appeler. Apporte tes incertitudes et tes angoisses à l'autel de ma présence. Tu pourrais découvrir que la guérison se produit lorsque tu cèdes, et un lien plus étroit se développe à cause de ton désir. Je ne t'ai jamais quitté, peu importe à quel point tu te sens éloigné. Je suis le phare inébranlable qui t'accueille chez toi, les mains bienveillantes qui guérissent les blessures de ton âme. Sache que je chante une chanson dans mon cœur à propos de ton existence même, et je ne m'arrête jamais. Ta voix et ta lumière peuvent parfois être étouffées par le sentiment d'être perdu ou invisible. Garde cela à l'esprit durant ces moments. Ta valeur vient de la conviction inébranlable que tu es mon bien-aimé, et non de l'approbation des autres. Tu portes mon souffle et mon image.